Cu pulpit center a timi le zapi aiawh i Pathian biak le Pathian chawnh hi zeitik ah dah an rak hmanmi a si tiah cun Biakam Hlun i an rak hman ning a si ti kha zeitik hmanh ah nan philh lai lo. Zeicahdah zapi aiawh in mi zeimaw nih Pathian sinah thla an rak cam i rai an rak thawi tiah cun cu raithawitu dingah kan Pathian nih rian a rak khinh hna caah khan a si. Sinain nihin kannih kan chan tu ahcun Jesuh kha thlarau in piangthar chung vialte piangthar vialte chungah um caah ahohmanh pulpit cung hlei ah kai in thlacamtu hlei kan um lo. Ahohmanh pulpit cungah kai hlei in Pathian a chawntu dingah chiti thuh hleimi kan um lo. Hallelujah! Piangthar vialte hi thlarau in chiti thuhmi kan si ti hi i fiang u law a ṭha taktak hnga. Cucaah cun piangthar a simi paohpaoh hi thlarau kan ngeih dih caah Pathian hi pastor tluk tein na chawnh ding a si. Cun aho tluk tein ai tluk tein Pathian hi chawnh khawhnak kan ngei. Cucaah Pathian chawnhnak le Pathian biaknak kong ka vun chim a si caah ka vun pial a si siah cun ka vun peh deuh a si siah cun nihin Pathian kan biaknak ah hin ai dawh tukmi le kan vun ngaih chin lengmangmi Bible ningin kan vun kal chin lengmangmi cu thla kan cam tikah kan zate thla kan cammi hna hi Bible ning bak a si caah a ṭha tuk. Cun hla kan sak tik i kan dihlak kan sak bantukin thla kan cam tik zongah kan dihlak i thla kan cammi hi a ṭha taktak si. Hmailei ah cun zeitluk tiang khi dah kan kal te lai tiah cun thawhlawm ca zong hi kan dihlak in kan cam caan a phan te ko lai. Kan dihlak te khan thlacam ding ka si. A ho hlei kha special i thlacam ding i va khiah hlei dingmi ahohmanh kan um lo. Kan za tein kan i tluk dih timi hi fian a biapi taktak. Zeidah kan i tluk dih tiah cun thlarau conak le pa chawnh khawhnak ah hin right kan ngeihmi hi ai tluk bak a si. Nannih cu democracy a simi ram ah nan phan i right timi human right ti cu nan fiang ngaingai. Kawlram nih cun kan fiang kho lo, an kan cawnpiak zongah na right si ko ee an kan ti zongah right kong ka lung kan fiang kho lo. Nannih ram ah cun human right timi mi pakhat nih zalonnak tuah khawhnak nawl kan ngeihmi kha a fiang tukmi nan si caah mi hme te zong nih mi ngan na ṭih lo, mi ngan zong nih mi hme a nek lonak a ruang hi human right nan fian caah a si. Kannih Laitlang ahcun human right timi kan fian lo caah mi ngan nih mi hme a nek i mi hme nih mi ngan a ṭih. Mah cu Laimi kan phung taktak si. Laimi cu mi ngan kha kan ṭih hna, kan ngamh hna lo, kan ngamhmi hna kha kan nek lawlaw hna. Laimi nih pahnih thil kan ngei i mi nek le mi ṭih kan ngei. A pahnih te na palhmi si. Na ṭih lomi hna paoh cu na zei hna lai? Kan ṭih lomi hna cu kan zei hna? Kan nek hna. Kha zong kha hmaan lo. Na nek lomi hna kha na zei hna? Na ṭih hna. Kha zong kha hmaan ṭhiamṭhiam lo. Cu bantuk cun ram sining le Pathian biak ning hi ai zulh tawn bantukin nihin Laimi nih Pathian kan biaknak ah hin kan i tluk ko ve. Pastor pa le member sawsawh zong Pathian chawnh biaknak ah kan i tluk. Thlarau lei in ai tlukmi dirhmun ah kan dir kan ti zong ah hin voi tampi kan fian khawh tawn lonak a si. Biakam Hlun bia a rak si lio caan ah cun mi zeimaw lawng nih Pathian rak chawnh khawh a si. Bia a simi cu taksa hung can tikah a mui an hmuh khawh, kut in tongh khawhmi Jesuh ah a hung cang i Jesuh bia kha taksa a vung can tikah a min ah Jesuh a si i Jesuh cu vawlei ah zultu he an tlonlen lio ah Jesuh nih bia cahmi hna cu ka pa nan chawnh tikah keimah min nan hman lai ee tiah a ti. Ka pa nan chawnh tikah keimah min in nan hman lai ti sullam cu ka pa hi direct in chawnhnak nawl nan nei lo i nan chawnh dih tikah nan chimmi vialte fehtertu dingah ka min in nan thlacamnak kha nan phih lai tiah bia cah hna. Cucaah nihin ni tiang thla kan cam tikah Jesuh min in thla kan cam lengmang nak hi Jesuh nih taksa na rak um lio ah ka pa nan chawnh tikah ka min in nan chawnh lai tiah bia cahmi hna kha kan lakmi si. Fiang ko rua te ka ruah. Zei ruangah tiah cun Jesuh kha zultu chungah a lut in khua sa rih lo. Hikan Jesuh a um siah cun hihi zultu an si. Pumpak in an um tikah zultu chungah khan Jesuh kha a rak luh rih lo caah zultu nih pa an chawnh tikah Jesuh through Jesuh in Jesuh sin in pa kha rak chawnh a si. Sinain cu Jesuh cu cross ah khenhchih si tikah thlarau ah ai thleng i thlarau i ai thlen hnu cun khoika dah luh tiah cun zumtu leng ah um ti loin zumtu chungah khan a lut i amah tu kha pa chawntu ah ai cang ee ti kha nihin ah biahmaisa kan zohmi si. Cu kan chung i ummi Jesuh Khrih Thlarau nih cun Pa kha Abba ka Pa tiah a kawh ee tiah nihin ah Baibal ca kan zoh i kan chim i cu i a phi kan vun chuahmi le kan thinlung a tangmi cu thla kan cam tikah thlacamtu hi kanmah si loin hodah thlacamtu cu si tiah cun kan chung i Pathian Thlarau kha thlacamtu cu si. Ka Pa tiah Pathian a autu hi kanmah si loin kan chung i ummi Khrih Thlarau nih khan a Pa cia a simi kha ka Pa tiah a kawhtu kha si ee ti kha nihin ah kan chim. I cuca phi kan vun chuah dedengmi cu zeidah si tiah cun Jesuh nih vawlei a um lio ah a pa a rak chawnh ah hin aho min a hmang maw tiah biahalnak kan ngei i Gethsemane dum chung i cross i a thih lainak kong i Jesuh nih thla cam tikah thla cam i ka pa hi hrai hi ka ṭhial piak ko sihmanhsehlaw nangmah nawl si ko seh Jesuh na fapa min in thla ka cam tiah Jesuh nih thla cam bal lo. Jesuh nih a pa sin i biakchawnhnak in thla cam tikah amah le amah min zong ai chalh bal lo. Zeicahtiah cun pa fa hi i chawnh tikah fale nih min i chalh in pale chawnh phung a si lo caah Jesuh nih a pa a chawnh tikah ka pa hi hrai hi ka lakpiak law ka duh ko sihmanhsehlaw keimah nawl si loin nangmah nawl tu siseh tiah a chawnh i thla a cam. Cucu Jesuh i thla cam ning a si. Cuti i thla a cam tawntu cu kan chungah khua sa i thla a rak cam bantukin kan chung i khua sami thlarau nih thla a cam peng tikah nihin ah zeitindah thla kan cam ve awk a si ti kha biahalnak he nihin chun biahmaiṭhi kha kan tantakmi si. Hi makha chungin zei biahal awk nan ngeih sual sile pakhat hrawng pahnih hrawng upa lungfim mi te nih nan i chun kha nan i ruat ruat te ka ruah i maw nan va ruat theng lo dik nan ruahmi hna um sual i ziah ma cu dang ai sa ko hnga maw ti bantuk hna nan ti sual sele biahalnak ka hnih te van um selaw cu hnu cun tuzan i kan kal hnga dingmi ka vun peh lai. Atu cu nihin i kan chimmi khua kan ruah khawh nakhnga thaizing lei i kan kal hnga dingmi kan rak dah chung khawh nakhnga ding caah kan vun chimmi si kha chung khan biahal duhmi hna Bawipa hna cu hei lo ti fiang ko ti fiang ko ti okay kan i Laimi cu fiang ko ti fian deuh lo hi kan mio hi si khan tuk khan a si lo kha biapi mi si Samuel pa zong fian dawh cun a si ko ha eh eh kha vun ani a fa min ka hngalh ca khan ka hei auh hlei bia kha si a dang khan an fa min kha ka thei hna lo hi ti vun sawh khan an hmai kan khap deuh hna lo. Ah, eh, si, ah, maka kha hika hika lei zong an ṭhutnak hi um hika hi cun an lonh zong ah oh khi ka lei khin ṭhutnak um ko khi ka te khin ah atu i Samuel pa nih a halmi kha a biapi makha very practical question a si a ṭha taktak a si nain makha cu Khrihfa nun taktak ah vang kalmi si cah khan makha cu hnu deuh vak ah kan vun i chiah le na halmi kha a biapi taktak mi si i nifatin te zumtu nih kan tonmi piahtana cu makha kha si i asinain makha kong kha cu vun um deuh rih selaw a tlangpi thu in a fapi in kan dim a si siah cun nihin ah zumtu nih thla kan cam kan timi hi kanmah thlacamtu kan si lo i hodah thlacamtu si? Kan chung i a ummi Jesuh Khrih thlarau kha Pathian a autu a si ti kha ka vun timi kong he pehtlai in cun Jesuh nih thla cam tikah amah min he amah min chalh in thla a cam lo caah kannih nih thla kan cam tikah Zeitindah thla kan cam ve awk si? Ka pa tiah ti ah hin i naihniam deuhnak thlacam a si maw ti kha kan suainuai duhmi hna cu si. Na ngaih sawsawh i a fiang lomi na lo. Okay, eh, eh, kha van hal ko. Ka chimmi cu na vun ka theihpiak ko ti. Eh, eh. Si, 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 si. Eh, eh. Lo, eh, mai, mai, mai vun in pe seh. Oh, mah nun chimmi kha kan chungah Khrih Thlarau a ngeimi nih khan Khrih nih khan thla a cam na ti tikah Khrih Thlarau a ngei lomi zong tampi kan um kho men. Si, Tu si. ni fatin te thla kan cam peng fawn. Mah kha kan thlacam kha tah a phattin lo maw? Cun thlarau ngeimi an thlacam lang ma a phattin. Cu si lo ah kannih kha thlarau ngei lomi kan si tikah kan thlacammi kha khoika dah va phanh hnga? Mah kha zaangfah tein tawifiannak na kan chim kho lo. Kan hika kan unau nih a vun halmi cu kan chungah ummi Jesuh Khrih Thlarau nih thla cam na ti a si siah cun Jesuh Khrih Thlarau a ngeimi hna thlacam ning le Jesuh Khrih Thlarau a ngei lomi hna thlacam ning hi zeitluk in dah ai khah ai dan ee tiah ti cucu tuchun i kan vun i hal dedengmi zong kha si kan fapa kha um ti rua lo kan mino chairman kha um ti rua lo rian a vun ngeih lio si rua. E, tuchun ah kan i halmi si Khrih thlarau a ngei lomi nih Pathian sinah thla cu an cam ve nain Pathian nih a tlangpi in ka chim si cun a thei lo. Pathian nih a thei lo ka ti tikah Pathian cu theih lomi zeihmanh a ngei lo nain a thei lo ka ti duhmi cu zei khi dah si tiah cun nang zong innchungkhar khar ngeimi na si i na innpa na innpa i pa le fale silo sile na innpa chungkhar i an fale pawl herhbaunak le thil an i hauhmi kha na theih ko. Na hna nih na thei maw tiah cun na thei ma? Thei. Na innpa i ummi innchungkhar kha thil an i hauh ning le an bia le an aw kha na thei ma? Kan thei ma? Hi kan kan inn hi kan kan um i kan innpa an i hauhmi thil an herhmi an i veinak vialte kha kan theih dih nain na cawkpiak hna ma? Na va cawkpiak hna ma? Na va cawkpiak hna lonak a ruang cu khi hna kha na chungkhar an si lo caah an aw an bia le hla cu na hngalh ko nain ṭuanvo na ngeih lo caah thil na va cawkpiak hna lonak a ruang a si. Cu bantuk cun Pathian cu vawleicung aw vialte a thei dihtu Pathian a si. Vawleicung bia vialte a theih lomi um lo, ṭhim tlak zong a theih dih. Sinain zum lotu thlacamnak a thei lo ti cu Pathian Pathian nih an biaruahnak Pathian biaruahnak kha innpa kan innchungkhar khar a si lomi aw kan va theih tluk ceu khi a si tinak caah Pathian nih zum lotu thlacamnak a thei lo ka timi kha a si ti kha van leh kan duhmi a si. Cucaah thla okay kan fapa van chim ko. Si. Uh, Mathai dal sarih caang sarihnak ah king u law cun kawl u law zei hal u law tiah ti na chim na vun ti bantukin na hal duhmi cu king Zum lo tu nih kan hal. Zum lo tu nih kan hal ahcun zeitindah a kan pek lai te na ti ti? Eh, hi hal kong kha zeidah hal dingmi si ti kha cun na fiang nain ho nih dah hal ti kha na vun ka ti duhmi si. Thlacam hi ho ca lawng ah dah si tiah cun zumtu ca lawng ah si. Thlacam kan timi cu Pathian he i biak i chawnhnak peng hi ho ca dah si tiah cun zumtu ca si. Zumtu nih Pathian he bia ruahnak si. Amah balte hi kan pastor pa hi zumtu a si cang caah amah cu zumtu si cang. A fale kha an dihlak te khan an pianthar lo caah amah cu mi piangthar a si nain a fale kha zumtu an si ma? Zumtu an si ma? An si lo. Asinain a pa kha thlacam pengmi si caah a fale kha zeidah an thiam chih? Thlacam kha an phung ah a tan bia kha si. A taktak ahcun thlacam timi hi ho caah ho nih tuah dingmi nunphung khi a si ti cun a piangtharmi fa a simi nih pa le chawnhbiak khi thlacam a timi cu si. Sinain nihin ah zum lotu tampi kan um nihin ah hin Khrihfa kan si nain kan piangthar lo caah zumtu lakah kan um i zeidah kan thiam zumtu nih an tuahmi kha kan thiam ve caah thla kan cam ve lengmang bia tu khi si. Na van theihthiam te. Atu cu ka chimmi cu reality kha ka chim duhmi si. A taktak la ngaingai kha. Tahchunhnak ah na fapa kha piangthar lo nangmah na piangthar. Nang cu thla a cam lengmang mi na si caah na fapa kha piangthar lo na zeidah na cawnpiak? Zeidah na cawnpiak? Thlacam na cawnpiak. Thlacam kha zei? A thiam, a hngalh, a nunphung ah a cang. Sinain anih thlacammi kha cu lenglei i hei cawn, nunphung i hei i serh ve sawsawh khi si. Ti kha van chim kan duhmi si. Cun na ka hal caah a thei lomi an um sual ka vun ka vun bet ta lo lai. Mathai dal sarih caang sarihnak ah king u law innka on nan si lai, kawl u law nan hmuh lai, hal u law pek nan si lai tiah a timi Baibal cacang hi phaisa zong si lo, ngandamnak zong si lo, khuasak tintuknak kong zong si lo. Mei nan philh lo ding ah ka duh taktak i deacon pawl a hlei in tang campuai an phit lai zongah mihi cacang he kan rel an zawt zongah mihi hi zah fawi bik cu sakaw a cang zong hi pasri pasri sakaw kan bai ha te Bible cathiang ah Jesuh amah kutai bak nih nan hei ti cu mu amah Jesuh ka chuak bak si hal u law pek nan si lai kawl u law nan hmuh lai king u law innka on nan si lai ti bantukin thla kan cam hna lai tiah zei bantuk thla kan cam lai paoh ah kan relmi Bible cacang kan meilah cu Mathai dal sih cang sihnak a si. Hihi Mathai dal sih cang sihnak hi kingh ding le kawl ding le hal ding hi phaisa zong si lo cun ngandam a dam lomi nih ngandamnak zong si lo a sifakmi nih eidin le ti le rawl zong si lo na herhmi nitin na nunnak i na herhmi thil kha pakhat hmanh an si lo. Zeidah si tiah cun kingh dingmi hal dingmi hi thil pathum zong si fawn lo thil pakhat kha kingh ding kawl ding hol hal ding a timi cu a pennak kha si. Biadang ka chim siah cun khamhnak a co lomi ca i hal ding thil pakhat ummi cu ka pa ka fapa a pianthar khawh nakhnga ding ca thil kan hal tiin hal awk a tlakmi hi zungzal nunnak a ngei rih lomi hna nih zungzal nunnak an ngeih khawh nakhnga ding hal ding lawnglawng hi Bible ca nih kan hmuhsakmi a si. Cucaah hal u law pek nan si lai kawl u king u timi hi a pennak kong kha a si. Khuasak tintuknak si lo mi zaw in na kal tikah maw mi hi rel hoi ti lai ci zeidang paoh mi hi vansan ah Bible cacang rel awk na hngalh lo am hi maw rel lengmang lai in ke ti le tlang tok in thil hal tawn lai ci ti hi kan fapa nih vun hal chawng si caah cu ka vun bet tak si cu. Siahcun nan vun i ruah deuh lai ma ca vial cu siseh law ka dang ah ka vun kal lai. Ka chimmi hi nan voikhatnak a si ca zong ah si lai nan hna nih cun a theih nain nan nun nih khan cun si ve rih ko seh tiah nan ti zong khi si kho men i vun ngai phawt rih ko law thaizing zong um lai kip zong um rih lai caah ning a ni na ruk ni lei deuh zong ah khan kan i hal ṭhan te hna lai. Siahcun John ah khan kan vun kir hna hmanh lai. John dal thumnak John dal thumnak a si ahcun John dal thumnak caang khatnak kha pakhat nih vun kan rel piak hmanh alom mai ai ken mi kha bawipa ma carel thiam siamang ma na ṭhut ṭhu khan na ṭhut ṭhu khan rel ko na ṭhut ṭhu khan John dal thum caang khatnak John dal thum caang khatnak. Judah mi hruaitu a simi pa pakhat a rak um i a min cu Nikodemu a si. Amah cu Farasi phu chungmi a si. Thalo Ekhavan rel ta hmanh voi khatnak voi khat ten. Judah mi hruaitu a simi pa pakhat a rak um i a min cu Nikodemu a si. Khuazei hruai mi zei hruaitu dah si ti? Judah. Judah tiah ti. Judah ti hi Bible kan Lai Bible ca voi tampi um i chikkhat te ka vun chim ta hmanh lai. Na Bible ca i Judah Judah ti um lengmang mi hi zeidah si a hmaan ma hmaan lo ti kha ka vun zoh ta hmanh lai. Hihi ve a biapimi Kanaan ram a si ka hi Egypt ram a si. Nan hngalh bantukin Kanaan ram in Egypt ram an va kal tikah miphun 12 an si. Miphun 12 an si i an va luhka te hi cu pennak pakhat ah an dir i siangpahrang an ngeih hmasa bik pa cu a min ah Saul a si. A vun changtu siangpahrang cu David a si. A vun changtu siangpahrang cu Solomon a si. A pa David chan hin nupi tampi ngeih ai thawk i Solomon hoi hna cu nupi zedah ngeih nupi thongkhat a ngei. Vawlei cung i nupi tam cem a ngeimi hi Pathian nih a rian ṭuantu ding i a khinhmi Solomon si. Mahi a nupi hi ni in ka phawt i kum khat ah ni zeidah um tiah cun ni 30 le ni zaru ni 30 le ni 300 le ha kum khat ah 365 me a fawinak in 65 hi ka phiat lai i a phawt fawinak ah ni 300 in ka phawt lai. Ni 300 in na phawt cun a phi hi pathum a chuak. Solomon nih nupi thongkhat a ngeih tikah zan khat lengmang khin va riak hna sehlaw a rak ṭhit hmasa bikmi nu hi kum zat dan ah dah ton lai? Kum thum dan ah ton lai. Kan nu kan i hmuh lonak sau tak tiah na ti lai. Khual man na tlawn ti lai, a tlawng ma? Tlawng hlah ka dua, na hawi le zong han ta na ruah cio hna ti ding khi si. I vawlei cung hlan lio siangpahrang hi rak zoh u law Solomon siangpahrang nih nupi thongkhat a ngeih tikah hin a puai hi zeitluk in dah a pipa lai tiah nan ruah? Kanmah hna hmanh nih docawi thlaipat buin nupi kan ṭhi i ni hnih ni thum tal cu umkheng hlan a puai ni ṭukṭak ni hnih ni thum tal cu a rau. Siangpahrang vawlei cung i a rum cemmi pa nih nupi a ṭhit ah hin ka ruahmi cu voikhat ah panga te hna ma ṭhit hna hnga voikhat ah pahnih pahnih panga panga pahra pahra te hna ma ṭhit hna hnga ti ka ruat i a phi cu ka hngal ve lo nain nikhat ah khi pakhat pakhat tein ka ṭhitter tikah hin a bo ah hi nupi ṭhit lo ti bakin mithi nupi ṭhit le nupi thar hlawi lawng tein a caan hi a hmang tinak si. Hlanlio siangpahrang hi zeidah an rak tuah ti cun kha hrawnghrang khan rak tuah cu. A poi khawh ning cu. Kannih cu nupi Pathian a ṭha i pakhat a ngeimi kan tam deuh. Vanchiat ah pahnih chiat ah vanchia deuhmi nih pahnih pathum pali panga ngeimi cu kan um pah nain cucu vanchiat ngaingai si i kan tlawm deuh ko lai. A tam deuh hi kai pummi hi nupi pahnih pakhat pahnih vanchiat ah pahnih vanchiat ah pathum hrawnghrang nak cu kan tam lai lo tiah ka ruah. Solomon cu kan tei ti. Solomon cu kan tei ti. Kan tei ti. Nang zong pakhat te lawng si ko lo ma? Solomon na tei bak. Ah, 99 le 99 na tei. E, Solomon cu a chan chungah nupi thongkhat a ṭhi i Pathian nih nupi thongkhat a ṭhitnak kha a zoh tikah Bawipa ai bochan lonak vialte hi an pi ṭhitnak nih khan a langhter i a pennak kha Pathian nih a cheupiak. Oven pial ta ka duhmi cu hi nupi a ṭhitmi hi nu a duh ca lawng a ṭhitmi si lo. Nu a duh zong cu ai tel nain nu a duh ca lawng a si loin ram kilvennak ca nupi thongkhat a ṭhitmi si. Zeiruang dah nupi thongkhat hi a ṭhit ti ahcun a pawngkam ram vialte a ṭihmi hna nungak kha a ṭhit hna. I hi anih nih hin a ka tuk te lai ti a ruahmi ram nungak vialte kha a ṭhit hna i a ṭihmi hna makpa khan ai cang. Nan vun theihthiam lai te. Khi nu a duh ca a ṭhitmi khi si loin ka ram hi him seh ti a duh caah a ram a ram pa vialte kha a ram a kulhmi ram vialte a ṭihmi paoh um anih cu a ka tuk te lai tiah a ka doh te lai tiah a ruahmi a ṭihmi paoh ram nu kha a va ṭhit hna i Solomon cu an zei ah dah ai can dih? An tupa an fapa ai cang mah khan ram ka kilveng lai tiah a ti. Cucaah phungthluk bia na hmuh laimi cu Salm zong ah na hmuh laimi cu rangleng le ralkap ṭhaṭha i bochan nang zeidah i bochan ṭha deuh ti? Bawipa i bochan a ṭha deuh a ti. Nupi tampi a ṭhitnak a ruang hi zeicah dah si tiah cun ram kilven a duh i Pathian i bochan lo zeidah ai bochan? Rangleng le ralkap ai bochan i ram kilvennak ruangah nupi thongkhat a ṭhitnak si. Cu tikah Pathian nih a ka bochan lo ti kha a hmuh caah a pennak kha a lakpiak i a cheu i tanglei pennak hi a min ah Judah pennak tiah kawh a si i cunglei pennak hi Israel pennak tiah kawh a si. Cunglei pennak ah miphun pahra an um i tanglei pennak ah miphun pahnih an um. Cu miphun cunglei i pahra le tanglei i miphun pahnih i an min kha zeidah a si tiah cun Jew tiah an min hi Jew miphun ti si. Cucaah tu na Bible ah khan Judah hruaitu a min ah Nikodemu na timi kha a hmaan ma hmaan lo? A hmaan ma? Nan, nan ka zul lo. Zoh hmanh u law, hi miphun pahlei hnih kha Pathian nih a cheupiak i tanglei pennak kha min ah zei pennak? Judah pennak. Cunglei pennak kha zei pennak? Israel. Cu cunglei pennak le tanglei pennak miphun min kha zei? Jew ti si. Siahcun atu i Farasi pa Nikodemu kong na chimmi ah khan mi zeidah si ti? Judah mi tiah na ti siahcun zei khi dah si lai? Tanglei, tanglei zei? Tanglei pennak miphun hruaitu a si tinak si. A hmaan ma? Mah hlah cun na Bible ca khan Judah timi na hmuhmi a tam deuh kha Judah si loin zeidah si ti cun Jew ti si. Jesuh cross an rak khenh lio i a cung an tarmi kha Judah siangpahrang te na Bible ca ai ṭial lai. Jesuh i Judah siangpahrang ma si Jew siangpahrang na si? Jew siangpahrang si cu. Judah siangpahrang na ti si ahcun tanglei miphun pahnih siangpahrang lawng kha sawh cu. Cucaah na Lai Bible ca i hika kan Lai Bible ca i Judah siangpahrang ti a lucung an khenh chih na timi na biakam thar i Judah Judah na ti lengmang mi kha zakhat ah 90 kha Judah si loin zeidah si Jew a si ti kha na vun ka philh piak lai lo. Cucaah atu i kan pastor pa nih vun relmi Farasi mi hna chungin a min Nicodemus an timi pa a rak um i amah cu Judah mi hna hruaitu a si a timi Judah kha Judah si loin zei dah si lai? Jew ti a si lai ti kha na vun ka cinken piak ding ah ka duhmi si. Kha caang hnihnak ka vun rel lai i cu pa cu zan ah Jesuh sinah a ra i ka vun rel lai i zeidah a si ti kha kan vun hal hna hmanh lai i duhsah tein cu pa cu zan ah Jesuh sinah a ra i Rabbi na ti sila Rabbi na ti la Rabbi na ti sila Rabbi na ti lai kan duh ning paoh khan rel ah ṭha ko lai dah ka ruah i cu pa cu zan ah Jesuh sinah a ra i Rabbi nang cu Pathian sinin a rami cawnpiaktu na si kha kan in hngalh zeicahtiah Pathian nih minung cu a umpi hna lo ahcun Nicodemus nih khan Jesuh kha nang cu minung na si i khuaruahhar thil na tuahmi mithi na thawhter siseh changlang ah na karhtermi siseh cun mizaw na damtermi thil khuaruahhar vialte hi minung na si buin na tuah khawh hna caah minung a simi nih hi bantuk thil khuaruahhar le hmelchunhnak hi Pathian nih a umpi hna lo ahcun ahohmanh nih an tuah kho lai lo tiah Nikodemu nih Jesuh kha a va chawnhbiak. Zeiruangah dah Nikodemu hi Jesuh sinah zan aa kal tiah cun anih cu hruaitu kawlholh ka hman siah cun teihkha ngeimi mi vialte nih upatmi a si caah mi nih an ka hmuh lai ti a phang i zan ah Jesuh a va tonnak a si ti cu kan zate nih kan theihmi si. I cawnpiaknak hna i mi piangthar hi mi zeidah an si tiah cun teihkha ṭhing lo i Bawipa bia a dawimi hi mi piangthar an si tawn. Khua pakhat ah Khrihfabu pakhat i hriangkilh phun i cawnpiaknak um zong i ai pum ve lomi hna, cawnpiaknak um zong i kannih hna ngeih phun si lo a timi pawl hriang a kilhmi pawl hi an pianthar har ngaingai. Khi kanmah le kanmah hi kan i nganter tuk a si siah cun cu i nganter tuknak nih cun a kan hmetter ṭheo. Nan ram pawl nih phungthluk bia an ngeihmi pakhat kan vun chimh hna lai. We are not what we think, but what we think an ti. Cucu nan umnak ram nih phungthluk bia an ngeihmi pakhat si. We are not what we think, but what we think ti cu kanmah le kanmah kan i ruah ning bantuk hin kan rak si lo ee ti. Kanmah le kanmah kan i ruah ahcun sang tuk zong in kan i ruat men nain makha kha kanmah sining a si lo. Kan ruahmi thil na ruah lengmangmi tu kha na sinak cu si ee tiah an ti. A hmaan ngaingai. Mah le mah i hmuh thiam hi a biapi taktak. Midang hmuh cu a ṭha lo ngaingai. Mah le mah i hmuh cu a ṭha taktak. Zeiruangah dah kanmah le kanmah kan i hmuh lo i midang kan hmuh te cun kan mit hi khoika lei dah hoih? Kan mit hi kan mit hi kan hmailei a hoih caah midang kan hmuh cu a ṭia ko nain thlalang kha i bi mah le mah i zoh hi a biapi ngaingai. Kannih a hlei in kannih Laimi cu kanmah le kanmah kong pakhat hmanh kan i hngal lo i midang kong vialte a hngal dihmi kan si. Atuan nan kong nan i hngal dih lai. Nanmah kong cu nan i hngal lai lo nain nihin i na hngalh lo cemmi cu ho kong dah si? Nangmah kong hi nai hngal lo cem. Ho kong dah na hngalh cem? Nan khuami kong cu na ṭhut ṭhu hmuh na chim dih cak. Ah, annih kha ma theih tuk ve si. Siangkai ti kan si mi ru reu. Ah, a pa ah hngal e ka pu hem tiin si. Na ruahnak hrawng khin mi kong na chim khawh dih. Nangmah ta Nang na kong tu chim a um ti lo. Nai chim khawh lomi cu a ṭha tuk in nai ruah ca dawh remh awk kha dawh kanmah le kanmah kan i hmuh zin pan lo cu. Cucaah mah le mah i hmuh thiam hi a biapi ngaingai. Hi Farasi mi pa Nikodemu hi zan ah Jesuh a va tonnak a ruang cu a teihkha kha ai ṭhing caah a si. Teihkha mah le mah hi ai ṭhing tuk i ai nganter tukmi cu Pathian he i tonnak ah hin hna hnok ngaingai. Pathian kong ah cun na teihkha vialte kha chia dih law Bawipa ke hram ah khan kal law a bia na ngaih siah cun Pathian he nan i tong colh hrimhrim lai ti zong hi thazaang pek kan duh ngaingaimi hna a si. I anih cu Farasi a si caah Farasi cu phung vialte nawlbia vialte a zul a lim dihmi an si. Kha kong kha cu caan saupi ka la lai lo i I cu Farasi a simi Nikodemu le Jesuh cu an i tong i Jesuh cu a thawh i, Sayapa, Rabbi, nang cu khuaruahhar na tuah lengmangmi thil vialte ka hmuh i hihi Pathian nih an umpimi na si caah a si, tiah a ti. Mah cu zei bia dah a si? Zei bia dah a si? Siapa nang cu Pathian in umpimi na si, khuaruahhar thil na tuahmi vialte amen lo Pathian nih an umpi ca a si ti cu zei bia dah a si? Ha? Zei bia dah a si? Ha? Ah, Bawipa nang cu siapa miṭha na si, khuaruahhar thil na tuahmi vialte hi Pathian nih an umpi caah na tuahmi si ti hi ka hngalh. Zeitinak bia dah si ma cucu? Ha? Bia ṭha. Zei ah? Neknak. Ko pa pa cang i ka hna zong ṭha lo cun hnulei ṭhut zong si pa ca khan. Neknak. Okay, neknak te ti si. Kha Rabbi nang cu Pathian nih an umpimi na si caah khuaruahhar thil vialte na tuah khawh ti hi kan hngalh ti cu zeiti bia dah si? Minung sawsawh a ruah cun tah upat bia zei ah conglawmh zei ah Zumtu bia eh kha kai lawm ahcun a tling tuk a tling tuk nan chimmi a hmaan dih nain vun chim u ti ka duhmi cu Nikodemu le Jesuh an i ton tik i Nikodemu nih bia chimmi hi zeidah si ti cun faknak lunglawmhnak bia si. Zei bia dah si? Faknak. Minung hi i ton ahhin i lawmh le biachim thiam hi a biapi ngaingai. A sin hin cawn awk tampi um. Tahchunhnak ah Khi kan vun i tahchunhnak ah ka vun hman lai ba bawipa. Hiam tin na der. Ah ka dua. Sau na nun ti tung lai lo. Mi hi sibawi hna nai pia ma. Ma cu cu i ton bak te ma te khan chawn ning law. Zei bia de si ma ka kha. Hruh si cu. Nai lawm lai ma ma kha. Kan i hmuka te khan sia cung na lu cu zei nih dah an ti ka ti lo. Ka kiu in kan suk sual lo ahcun na van ṭha lai. I Pathian minung kan si cun fim zong hi dawh hau cu. Kan i ton ahhin ya na men ṭung lo me hi nai dawh chin lengmang hi ta ti biathok zong cu a sual ma sual hla chon le sasai hi thiam rak hau taktak kan i Laimi cu ngal ruangmang in mi hi kan bia tawn i kan hmuh hin a lau lau lengmang mi hi mifim lo chawnh biak si cu Nikodemu cu a fim tuk i hruaitu kan ti fom le biaknak i khawngsawng kan ti fom cu fim tuk ko va kal i a hmaanmi zong si fawn Bawipa saya na si hi kan hngalh khuaruahhar thil na tuahmi vialte hi Bawipa nih an um ca an umpi ca si ti hi kan in hngalh dawkaw tiah zeiindah bia thawk lunglawmhnak le conglawmhnak le faknak in bia thawk i a ṭha taktak. Thlarau tlau tlaih na duh si ahcun na den colh a si cun zeitik hmanh ah kha pa thlarau kha na tlai kho ti lai lo. A caan ahcun nan kan ti tawnmi cu kan deng u tiah nan ti tawn si lo mei? Den hi thlarau tlau tlaihnak si lo Jesuh hmanh nih mi deng hna lo cu. Kanmah chinchin nih cun zeitindah kan in den hna lai? A caan ahcun kan deng u, kan sawhchih u tiah nan ti. Sinain Pathian bia hi sawhchih le den in chim ding a si lo ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Zeitindah chim awk si? Dawtnak tein kan aw a than hi den si lo cu, siaherhnak aw dawh si cu. Cucaah cun kan i pehtlaih tikah hin fim hi a rak biapi taktak i piangthar cu Pathian bia kan kenmi mi nih an ei khawh nakhnga ding caah nem tein biadawh he hawikomhnak kan thawk a si siah cun kan bia kha an lak khawh. Mah kong ai chim tiah maw ka ti lai cih keimah kong cu si fom nain tahchunhnak ah ka vun hmang ta lai. Korea pa pakhat Rangoon a ummi Hakha a hung tlung. Hung tlung i mah cun hotel ah khan a riak i vun ka tong ta seh ti biaruah kha a ka duh i khi sian kong ah khan a ka hmu bal lo. Ka. ka kut a vun ka tlaih i kut ka tlaih hmanh nang cu ngakchia na si ko kha. Ka kut a vun ka tlaih i ah Chin min ta bak na si ko a ka ti. Makhan cun ka hmai kha zeitin na um ka thinhung ma? Ka thinhung ma? A zei thinhun nemmam cu ka rat lai ah thlalang kai bi i ka fiang ko mi kha Chin min ta na si ko a ka ti ahcun hei ma cu thlalang kai bi kha kan thlalang hlah maw ṭha lo ka ti. Minung nih makha kha kan duh dih cu. Makhan ah Chin min ta bak na si ko tiah biahram a thawk i eh mipa mifim a si ṭung ka ti. Kan ei bia kan i ruah zan ri ei a ka sawm a duhmi bia vialte a ka ruah khawh dih. Cu pei si cu piangthar nih piangthar lo kan va hawikom te hna eh kan zoh ah hin piangthar phun na si lo ti na bia na thawk ahcun zeitin dah Pathian bia cu kan tuh khawh hna lai kan ruah hna pei aw semaw zeidah na lawh acun si aw a si e ka piangthar lo a ti zong si le kei zong hi mi piangthar lo dawh ka rak si ve cu nangmah bantuk bak hin dawh zu tama bak ka rak si ve cu nikhat khat cu Pathian nih an thlen te ko lai tiah na lem in Pathian bia na tu ahcun ai dih lai thleng ko lai cu ta na mui hi piangthar kho phun na si lo na ha le na ni le na cal le na vei hi tiah va thi beh law ci ca tiah na ti ahcun zeitindah a pianthar khawh lai? Cucaah pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak ah hin zei in dah bia kan thawk lai ti hi a biapi ngaingai. Jesuh le Nikodemu an i ton tikah hin Nikodemu cu mifim hruaitu a si caah sunglawi tein Jesuh kha a conglawmh, a tuahmi thil vialte kha a tihmat a piuhpiak i biaṭha in an i hawikomhnak kha a thawk. I asinain Jesuh cu minung lawng rak si seh law zeitin na ti lai? Jew hruaitu ciammam pamen lo na si. Khoika khuaruahhar ka tuahmi nih khan dah na lung an ton cem ti hnga di? Galilee mithi ka thawhtermi kha maw si lo si le thlan chung i a rim a thu cangmi Mary le Martha an ṭapa Lazaruh ka thawhtermi nih khan maw na lung an suk cem si lo si le Tiberia tilikam i nga pa zeizat nga panga le changreu pahnih ma ha nga panga le changreu pahnih ma kan thlen lai i chang pahnih le nga panga chang le nga ka karhtermi nih khan dah na lung an suk cem tiah Jesuh hi minung rak si seh law a tuahmi kha zei nih khan dah na lung an ton cem tiah a kher rih hnga. Sinain Jesuh cu minung lawng si loin Pathian a si caah faknak nih hin a thlarau a cawi lo. Hallelujah. Hallelujah. Minung thinlung hngal na duh ahcun vun fak. Ka ka hnih hrawng in ah hika BBC mino ahcun nangmah he na si ko ka van ti le voikhatnak kha cu ah kan ni hna cu san kan tlai lo a ti le a voi hnih cu ah si lo nungak pawl hrim nih fel tuk nin ti dakaw ban ti cu an hna tik ka tha tuk cang. Voi thumnak ka fak rih le mah khan cun a thinlung chung i chim a duhmi kha datatak datatak te chuah kha na tim cang lai. Cu tlawmpal vun chuah ka vun fak ah khan a vung chuak la tlawmpal ah aw anih tu nih khan cun ma cun nan ti tiah chiatnak ka vun chim ahcun chiatnak in ka king lai a chuah lo si ahcun faknak ka king ahcun a thinlung cheu thum i cheu hnih cu hmuh khawh si. Mi thinlung hmuh cu a fawite a dihlak hmuh ding tu kha cu Pathian nih a kan senh lo caah a dalmi te kha cu um nain zakhat i zeimawzat a tam deuhmi thinlung hmuh cu a fawite a fawi bik cem si. Tuaktan zinpa na lo mi thinlung hmuh cu a fawite. A cheu cu fak len ah a thinlung ai kau lomi an um. Fak i a thinlung ai kau lomi kha a thangchiatnak kong kha vun chim la ai kau hrimhrim. Thangchiatnak ai kau lomi cu fak ai kau lo cun ka bek bak sala. Kan thinlung hi khai maw kei cu ese ten kom na ti zong ah na thinlung kau hi a fawi te. Cucun minung kan si ca si. Minung nih kan celh lomi cu fak le conglawmh hi kan celh lo taktak i Pathian mi hman pa thawngṭha a chim i cu thawngṭha a chim a dih bak cun minu nih a kut a tlaih i siapa na phungchim a ṭha tuk tiah a kut a tlaih i zeitin dah leh ti cun khuachia zong nih a ti ve ti. A kut vun tlaih i siapa na phungchim thazaang ka la tuk tiah a taktak khan thazaang a lami kha a kut a tlaih a conglawmh i phung phungchim pa nih zeiti khuachia zong nih a ti ve ti cu cu na ka faknak aw ah khan khuachia aw ai tel i na ka faknak aw kha khuachia nih a hman khawh ve tinak cu aw khuachia zong nih a ka ti ve tinak. Minung nih kan celh lo cemmi cu fak le conglawmh hi kan celh lo taktak. Ka phungchim a ṭhat lo cem caan cu an ka fak a tam chawng zarh kha cu ka phungchim bal lo. Tuzarh phung ka vun chim kan biakinn ah ah siapa kan hnulei zarh phung na chimmi cu kan nun bak a ka khuai an vun ti pahnih thum nih an ka conglawmh ahcun hmai zarh ka phungchim kha cu a bon ti bak lo. Na nih nan tong cio ma tong cio lo dik. Fak hi kan celh lo ee. Cu fang cu kan kan rak pan ngaingai. Ka chah ngai kan ti hen kan rak pan tuk zeihmanh kan rak sa lo. Jesuh cu Nikodemu nih faknak le lawmhnak a sining cungin cawisannak bia a chim len zongah amah kong ah kir lo i a conglawmhtu pa Nikodemu nih a ka hngalhmi hi a ka hngalh ning hi minung ka sinak tiang lawng a ka hngalh ti kha a hngalh caah Nikodemu nih a herhmi biafang bak ah khan a vun luhpi i a thawhmi cu Caang thumnak ah Jesuh nih annih cu a thawh i biangai tein kan chimh, ahohmanh a hrin ṭhan lomi cu Pathian pennak chungah Pathian pennak a hmu kho lai lo tiah Jesuh nih Nikodemu cu a ti. I caang linak ah Nikodemu nih a leh ṭhan i zeitindah a upat cang hnu ahcun a nupa chungah voihnihnak lut ṭhan in hrin cu a si ṭhan lai tiah a ti i cucu tutan ah a pakhatnak ah zoh ka duhmi si. Nihin kan unaupa nih bia kan hal i a kan halmi tu cu um ti rua lo. Eh, um, um ko. Eh, zing ah na kan hal nain atu ka vun le lai. Baibal ca chung i biafang thusan kan hmuhmi cu hrinṭhannak timi biafang a si. Mahi hrinṭhannak timi biafang hi biakam hlun ah a um bal lo. A biafang zong an um lo. Cun aho Pathian minung zong nih nan hrin ṭhan hau timi bia hi cu hlan ah an chim bal lo. I an chim bal lomi biafang a si caah Nikodemu nih a vun theih tik zongah a fian ve lonak a ruang a si. I biahal kan duhmi hna cu Cungah an ka ṭhawl i cungah dah kai ko rua le. I nai deuh usih ti kha kai duh ca khan si. A nan hmu kho bal lai lo. Cun a hla tuk i nan hmu kho lai te ka zum lo. An hmu kho lo eh pastor pa. An chimmi hi mipi chimmi zum dih awk si lo. Ha? A ṭha deuh ko te. A hnulei tlang nih khan kan let tuah oi. Okay, um, a khikha lei tu kha cu kan zumh. Khika lei ca khan cun ka zum sasai hna lo. Kha, zei khom sehlaw, kan biakinn a ngan pah caah minung tam deuh ahcun duhsah deuh tein chim a hau i John dal thumnak i kan hmuh bal lomi biafang cu hrinṭhannak a si. Jesuh nih Nikodimo sinah a chim bal lomi bia chimmi cu na hrin ṭhan lo ahcun Pathian pennak chungah na lut kho lai lo tiah a ti tikah Nikodemu nih hin hrin ṭhan timi biafang hi a fiang ve lo i zeitindah upa cangmi hi a nupa chungah cun voihnihnak lut ṭhan kho in a hrin ṭhan khawh lai tiah bia a halnak nih kan fianmi cu hrin ṭhan timi hi hi biaknak i hruaitu sayapa hmanh nih a fiang lo ti hi kan hngalh khawhmi a si. A sullam kan hal hna hlan ah biahal kan duhmi hna cu Auṭhi ka ti siah cun biakam hlun tinak in nan ka cohlan piak lai. Biakam hlun ah hin hrin ṭhan timi hi a rak um cang maw ti kha hal kan duhmi hna seh. Biakam hlun ah hin hrin ṭhan timi hi a rak um cang maw? A um ahcun hote pawl kha dah an si ti kha biahal kan duh vemi hna si. Keimah zong nih kan hal hna nan ka hal bantukin kei zong nih kan vun hal ve hna i kan hal hna siah cun vun ka let ve u law kei zong kai lawm lai. Biakam hlun ah hrin ṭhan ti hi a um cang maw? An hrin ṭhan a si siah cun hote pawl kha dah an si ti kha vun ka let ve hmanh u law. Ah, le awk tlak si rua lo. Ha vun vun i let ko hna usih. Khi hawikomhnak zong si i leh kha cawnnak ah a nun caah Biakam Hlun ah hin hrin ṭhan timi hi a rak um cang maw? A um si ahcun hote pawl kha dah mi hrin ṭhan na timi cun si hnga? Asiloah zeitin ti kha vun ka suai ve ta hnik law pakhat pahnih. Joseph Joseph kha a hrin ṭhanmi si. Kan fapa nih cun hrin ṭhan hi a um i a rak um ko i cu a hrin ṭhanmi tampi lak i pakhat cu Joseph kha a si ee ti. Biakam Hlun ah hrin ṭhan rak um maw? Abraham kha hrin ṭhan. Abraham le Lot kha mak kha an hrin ṭhan ka ti ko la. Okay. Kan kan unau pa nih a timi cu Biakam Hlun ah hin hrin ṭhanmi an rak um ko nain a biafang um lo ee ti. Na chim duhmi cu si ko ma? Si si si. Ah, na chim duhmi tu ka theih ko hi. A biafang tu an rak hmang lo i asinain hrin ṭhan timi cu a rak um ko. Asinain a biafang an hman lo bia a si. Oh, si. Si ma? Oh, si. Takhan a si tikah khan Biakam Thar ah ka tu na va chim khan hrin ṭhan cu Nicodemus sinah khan cun a chim. Nan Biakam Hlun ah ka cun hrin ṭhan tik cu a chim lo nain um cu rak um cang. Rak um ko ka ti ko la ca. Zeitin ka ti la Abraham ti na kha Abraham na ka Pathian ka rak chawn bia ko le Abraham kha hrin ṭhan ka ti ma cun Lot zong kha hrin ṭhan. Siseh. I a biafang khan cun a biafang cun a zei lo a um lo asinain hrin ṭhanmi minung an rak zei ko an rak um ko i tahchunhnak ah Abraham ke tampi an um tiah a ti. A biafang um lo nain hrin ṭhanmi an um ko tiah a ti. Zei kan ti hnga tutan i kan zohmi kha fiang tein cinken khawh nai zuam a si siah cun hmailei Pathian bia na zohnak ah an bawmh hrimhrim lai ti hi ka zumhmi a si caah fiangfai tein voidang cawnpiaknak nan ngeih bantuk khan lungfiang tein ngeih nan vun i zuam si ahcun Bible na relnak ah an bawmh tuk te ding a si caah khan na ka hal ṭung lomi kha cu fiang ding bak khan um hram law cun kan zoh nain kan bochan hna i Kan bochan hna nak a ruang cu lungfim lawng te nih Pathian bia nan ngaih tikah a sunglawi tuk i a chim chin kho ṭhan ding nan sin kan hmuh hna ca khan fiangfai tein lungpiang te khan ngaih kha van i zuam hna usalaw. Kan fapa nih kan naupa nih a timi cu hrin ṭhan timi hi biakam hlun ah a um ko, a um ko nain a zeidah an hmang lo, a bia an hmang lo ee ti. Tahchunhnak ahcun Abraham te hna, Joseph te hna, Elijah te hna khatah an hrin ṭhan lo ah zeitin ti khi si. A dang. A dang tah. Ha? Nang nih cun hrin ṭhan timi hi a rak um hrimhrim lo. Hrin ṭhan timi hi a biafang a um lo lawng si loin hrin ṭhanmi hrimhrim an um lo ee tiah Samuel pa nih a hun leh ve. Macu pin kha cu a phim ti lo i nan fale min cu ka vun hngal lo dawkaw daih sawsawh zong hi zei tinak hmanh si lo cu. Khi khoi maw Bible hei put i mit hmaan i ben nih a dongh nawn i ṭhut i dai te ṭhut zong hi fian dih hlei khi si lo cu. Khi i thel ve ding, hun hal ve ding, hun al ve i hmual zong vun pho pah ve khin daw lung ah na tam cu khoi maw kan nih cu pa kan si cang e, mino nih ti ko hna na ti lai e, na fiang hlei lai lo maka kha ṭih a nung taktak. Hika pakhat na pakhat nih an hun chimmi cu hrin ṭhan timi hi a rak um ko, a biafang tu a um lo. Pakhat nih a hun lehmi cu a biafang zong a um lo, cun a hrin ṭhanmi zong an um lo ee. Kha kan kut kan vun thlir ta la exercise hi. Pahnih lawng kha pin ka cu a phi um ti lo caah pakhatnak nan kut kha hmuh ka duh hi. Biakam Hlun ah hrin ṭhan a rak um ko, a biafang a um lo bia si a timi kan kut kan thlir lai khuta lo. Ka vun nolh lai nai palh lo nak a chimmi kha kai palh ca si na ti lo nak hnga ding ca. Atu a kut a thlir hnga dingmi cu Biakam Hlun ah hrin ṭhannak timi hi a biafang zong a um lo i a tak zong in a hrin ṭhanmi an um lo a timi paohpaoh kan kut kan thlir ta hna lai. Zaangfah tein hrin ṭhan a um, sorry, keimah kai palh ti, sorry kha. Biakam Hlun ah hrin ṭhan a um ko. Asinain a biafang a um lo. Hrin ṭhan timi cu um ko nain a biafang a um lo a timi, hrin ṭhan a um ko, a biafang a um lo a timi kan kut kan thlir lai. Kha kai lawm. A pahnihnak cu Biakam Hlun hrimhrim ah hin hrin ṭhan a biafang a um lo bantukin hrin ṭhanmi zong an rak um lo a timi kan kut kan thlir lai. Nangmah te hna biahal cu ka zei poi a he ka kut cu ka hlir lai timi kan kut kan hlir ve. Eh kha cu vial nih nan kut nan vun hler cu kai lawm. Kha cucu vun siseh law a phi tawi tein vun chuah ka duhmi cu Biakam Hlun ah hin hrin ṭhan timi biafang a um lo pin ah hin a tak zong in hrin ṭhanmi an rak um lo ti hi a tlangpi in a phi vun chuah ka duh i cucu tette ka vun pia lai. Ningani nithum ni nilini hrawng ah cun a phi kha na vun hmuh te hnga ding khi si. I a sullam cu hrin ṭhannak timi hi thlarau rianṭuannak tampi lak i pakhat a si caah hrin ṭhannak thlarau rianṭuannak hi Pentecost ni hnu lawng in ai thokmi rianṭuannak a si. Pentecost ni hlan paohpaoh ah thlarau nih hin hrin ṭhannak rian a rak thok rih lo caah Biakam Hlun ah hrin ṭhanmi an rak um lo i hrin ṭhan timi biafang zong an hman lonak a ruang a si ti kha chim ka duhmi si. Biakam Hlun i Pathian minung pawl kha an min ah zumtu ti an rak si bantukin zumtu ṭha Pathian minung an si nain hrin ṭhannak timi thlarau rianṭuannak kha a rak um rih lo caah Pentecost ni hnu i piangthar pawl nih kan comi thlarau rianṭuannak bantuk kha an rak co rih lo ti kha a biafang zong in a um lo i a tak zong in a rak um lo. Tahchunhnak in ka chim si ahcun David siangpahrang pa kha mi zeidah si tiah cun zumtu bak a si. Pathian nih a kong a chimmi cu David cu a man after God's own heart tiah a ti i keimah thinlung a keng bakmi keimah thinlung zul a si ee tiah a ti. Cu David Pathian thinlung a kengmi pa cu thlarau a co ko nain sualnak a tuah i a tluk tikah a thlarau kha chuak ding a si caah thla a cammi cu ka pa na thlarau ka lak piak hlah tiah thla a cam i cu nih a langhtermi cu David siangpahrang pa nih thlarau a co ning hi le Pentecost ni hnu i piangthar pawl nih thlarau kan co ning hi ai lo lo. Pentecost ni hnu i thlarau kan comi thlarau co ning kha hrin ṭhan a timi si i Biakam Hlun i zumtu nih thlarau mi zeimawzat nih an rak comi kha nihin i thlarau nih hrin ṭhannak a kan pek i kan chung i thlarau hmunhma lak ning he ai lawh lo caah Biakam Hlun ah thlarau in hrin ṭhannak biafang a um lo pinah hrin ṭhanmi an um lo ka tinak a ruang a si ti kha chim ka duhmi a si. Suai nuai duhmi saherh tuknak ah hin kanmah le kanmah khi kan i kalh ve i fian lo khi fawi te. Suai nuai duhmi nan um maw? Oh, eh, eh. Si, si, si. Thlarau a comi lawng hrin ṭhanmi an si ti na ti tikah khan Talo makha zawn ah khan kan vun bawmh lai vun dir rih ko. Thlarau a comi lawng ti hmanh khi si loin David siangpahrang pa hi thlarau a co ma? Co. A co. Thlarau a co nain thlarau a co ning hi Pentecost ni hnu a piangtharmi nangmah le keimah le piangthar dang vialte hi ai lo lo. Mah ca cun David siangpahrang pa hi nihin ni thlarau na co ning hrin ṭhannak na co ruang i na comi bantuk dirhmun sin kha a phan lo. Makha ni ka dimu kong na kan cawnpiak ca a tang a vun rel vun rel tikah mirum pa kha a fian a fiang bak lo cu mu na kan cawnpiak te ding si ko na khan Si si. Asinain a vun tahchunh duhmi cu kei nih hrin ṭhan a biafang in a um lo natein a hrin ṭhanmi tampi an um ka tinak kha zei ruangah Abraham te tu na vun chimmi vialte maw biakam hlun vialte kha Jesuh cu pek kan si rih lo caah sathin raithawinak vialte kha an rak zumh caah an rak zumh caah mu an zumh tikah makha sathi raithawinak kha Jesuh nih khamhnak a kan tuahpiak te lainak hmelchunhnak a thlam si tiah na kan chimh lengmang cu mu. Cucaah cun Nikodemu zong a fian lo caah a vun chimh, a vun chimh, a vun chimh i ti le thlarau kong vialte Pathian pennak na hmu kho lai lo tiah biatak kan chimh. A hmasa deuh ah pennak cu na hmu kho lai lo, na hrin ṭhan lo ti cu mu. A pahnihnak ah ti le thlarau a vun tel. A fian hlei lo caah a donghnak ah Moses nih dar rul kha ram ah a tar bantukin ti a chimh hnu lawng a fian caah hrin ṭhannak biafang cu a um lo natein Jesuh nih kannih nih kan comi hi khamhnak thisen a kan tuahpiakmi kan co caah hrin ṭhanmi kan i ti cu mu. Makha ca khan kei cu ka fian khawh lomi si. Okay, okay. Khan te kha hal ṭhan ka duh. Okay, okay. A ka halmi kha vun leh awk ka thiam hlei ti lo. A suainuaimi cu a fian lomi kong kha hun suainuaimi si. Keimah ka chimmi Biakam Hlun ah hrin ṭhanmi an um lo kan timi a vun co khawh deuh lonak kong a vun chimmi si ca khan kan vun kal deuh lai i a fiang te ko lai la tiah ka zumh i a tawinak ka vun leh si ahcun hrin ṭhan mi nih thlarau kan co ning kha Biakam Hlun ah a um rih lo. Hrin ṭhannak timi thlarau rianṭuannak hi Pentecost ni hlan ah ai thok rih lo. An hrin ṭhan lo kan ti tikah Pathian khamhnak an co lo ti khi si loin zumtu ṭha an si ko bu ah nihin nangmah le keimah nih thlarau kan co bantukin thlarau pek an si rih lonak hrin ṭhannak thlarau rianṭuannak ai thok lonak kong kha ka van chim duhmi si. Si, hrin ṭhan min um lo ka ti tikah aw ka vun chim lai a hnu ah khan a phi a vung chuak te zong deuh si kho men i David cu mipi ah zumtu ṭha si thlarau zong a co nain Nihin piangthar nih thlarau kan co ningin David nih a co lo. Makhate kha phi ka chim duh cemmi cu si. A tawinak tein David nih thlarau a co ve ko nain a sual tik paoh ah thlarau nih a zeitak? A kaltak. A kaltak khawh caah ka pa na thlarau ka lak piak hlah tiah ṭah he thla a camnak a ruang a si. Sinain nihin ah piangthar nih sualnak in a tluk sual zongah zeitik hmanh ah thlarau nih an kaltak ti lo. Zei ruangah dah David kha a kaltak? Hnik i nang an kaltak lo tiah cun nang hi mi hrin ṭhan na si i anih kha a rak hrin ṭhan lo caah a si. Zei ruang dah a rak hrin ṭhan lo tiah cun hrin ṭhannak thlarau rianṭuannak kha Pentecost ni hnu lawng in ai thokmi rianṭuannak thar a si caah a si. Ti te kha ka van chim duhmi si. Kha ma cu tiang cu vun ngai phot rih u selaw, vun i chiah, vun i dil rih u law, thaizing lei zong ah nan vun ka hal ve ṭhan te lai. A sullam hal kan duh hna i a sullam na fian khawh nakhnga ding caah biafang kha kan ṭhen lai. Hrin, hrin ṭhan ti cu zei le zei dai fonhmi si? Hrin le zei? Zei dai fonh? Hrin le ṭhan ai fonh. Ṭhan ti cu nolh tinak a si. Asilo sile a voi hnihnak, a voi thumnak tinak khi ṭhan ti cu si. Hi ṭhan hi cu kan fiang ko lai tiah ka zumh. Hrin hi zeidah si ti kha hal kan duh hna i upa deuhdeuh nih khan vun ka let to law hrin hi zeidah si? Nan fale min kha kan vun hngalh hna lo ca vun au awk kha kan thiam hna lo i hrin ti hi zeidah a si khi kan fale mino deuh tu nih kha cun vun thei kho deuh lo zong si men i hrin cu zeidah si? Kan chairman pa van chim tuah chairman si hna i ma hnu bik hna na ṭhut lo hi ṭha tuk i hmai bik ah na ṭhu ṭha ngai ngai mi hi ṭha cu chairman si mi ṭhutnak sersiam rumro i tlangtlak sawsawh te nak a zohchia taktak na ṭhutnak i hmaan taktak si. Nan hmai ṭhut paoh zong khan zatla na pi ve hoi lo cu fian kha biapi hoi kha nangmah kan vun hal lai hrin ti cu zeidah si? Khi kei kan halmi hna cu a sawhsawh te khi fawh kan hal hna i thuk tuk in a ka ruah piak cun kan i luai peng lai. Hrin hi maw tharchuah? Okay, hrin cu zei? Zei? Chuah. Sama? Nan lungtling ma nu pawl? Nau ngeih. Hrin cu zei? Chairman pa nih chuah si ti. Lungtling si. Ha? Zei ah? Eh, chuak ti le chuah ti tu kha cu a hman ning cungah khan si ai khat ko. Uh, kan chairman pa nih hrin ti cu chuah si e ti. Bawipa na lungtling ma nang? Bawipa hi seiku in dang a ruat rua eh. Babawi nu hlah maw a ra lo? Hrin ti hi ṭhen. Ah, na thi duhmi cu an nu le fa an i ṭhen ti khi. Okay. Chuah hrin ti cu kan fapa nih ṭhennak si ee ti a ce si. Uh, nau ai ṭhen aa chuak ti khi a chim duhmi si. Kha upa deuh nih ta Atu kan halmi hna hi hrilhfiah si loin a sullam definition a tawi cemmi te khi hal kan duhmi hna si. Zeitu in dah ka ṭial lai? Atu na chimmi kha chap tiah ma ka ti lai? Mit Ha. A thar ai chap. Atu i na chimmi hi nangmah nih chim hlah law keimah nih chim ning law na co lai lo. An chim dih hnu ah na ruah chom na ruah chom na ruah chom i a donghnak ah na chuahmi khi si. Atu na chimmi hi a si in ti ning law lungruah na zum kho lai lo tiah ka ruah. Khakha cu keimah ka ruahnak ti bia khi si kha nang man chim dah. Ṭhu ko, ṭhu ko. Sual. Salo salo hrin lawnglawng hrin. Mm. Uh, thang deuh in na vun ka bawm kho ma? Hrin ti hi sual. Sama. Sala vun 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 chim ta se kha zei. Hrin ṭhan hrin ṭhan ti si te Bible bia si te kan hrin ṭhan ti cu Chakate kan vun bawmh ta ve lai. Hrin ṭhan timi kha atu hi word study kan tuah cu a biafang kha zeidah si ti kha kan kheu i ṭhan kha cu ka ṭhen i ṭhan cu nolh tinak si ca kha cu hrilhfiah hau ti lo i ka chia i hrin timi biafang te kha. Mah ti si cun hrin ti lawng ka van ti ka chim si cun sual keimah ka pom nih cun sual si. Sual si. Okay, kha kai lawm. Ah hrin cu zei? Kan unau pa nih zei ti hrin cu sual. A dang kan hal rih hna cun a pial tuk lai ca kan ngol lai ma kha khan. Ah, vei BBC nan thang a chia tuk hlan ah i ngol seh ma kha bia. Nan ruah chap lam ah khi ka hrawng a pha khan cin ke a donghnak ah khi phun dang pi chuak le ma kha vial ka siseh law kai lawm. Ah, sual a ti mi hi zeilei in dah na ruah tiah cun Bible bia si caah khamhnak lei le thlarau lei thil khin na hei ruah ca khan si. Kei nih kan halmi cu thlarau lei thil khi si loin hrin timi biafang i a sullam kha thlarau lei si loin amah biafang nih a ngeihmi sullam kha kan halmi si caah sual le cu ai hla deuh rua tiah ka ruah. Cun a thar i chap ti zong cu a thar i chap ti belte cu a hung naih zong a naih ve ko hnga. Ṭhen ti cu nunau ṭhen ah khan na vun titermi kha si. Chuah zong cu ṭhiamṭhiam. Cun pakhatnak hi ka lak lai i hrin hi chuah a si siah cun zun inn kan kal tikah kan zunpi kan zun kan zunpi kan zunmi khi kan pum in a zei dah chuak a fe a zei a chuak a biafang kan thlen lai i ka zunpi ka hrin tiah kan ti tuah lai. Hrin hi chuah paohpaoh a si siah cun zun inn ah ka zunpi ka va hring ta lai tiah kan ti lai. Sullam um kho ma? Ka zunpi ka hring lai ti ning law na fiang kho ma? Fiang kho ma? Hman awk ta ai kaih ma? Ziah ai kaih lo tiah cun hrin timi biafang hi zei ca lawng ah dah hmanmi si tiah cun nunnak a ngeimi ca he lawnglawng hmanmi si caah si. A fe, a tlang a simi a chuah paohpaoh ah hin hrin timi biafang a si lo. Nunnak a ngei lomi na pum in a chuah si ahcun chuah tiah ti si a tlangpi thu in. Nain na takpum chung a chuakmi kha nunnak thar te he a chuah si ahcun zeidah hman si? Hrin ti hman si. Cucaah cun hrin timi hi chuah tinak nak zong in ṭhen tinak nak zong in a thar chap tinak nak zong in sualnak tinak nak zong in hrin ṭhan timi cu nunnak a voi hnihnak cohlan i boruak dang i caan hman i thok kha hrin nolh a timi a si ti kha vun chim kan duhmi a si. Cucaah hrin timi cu nunnak kan ngeih bal lomi vun ngeih i boruak dang i caan hman i thok kan chung i nau kan pawimi a vung chuah tikah nunnak he chuak i vawlei ah caan a hman bantukin hrin ṭhan timi cu atu na ngeihmi nunnak kha si loin nunnak dangte pek na si nolh i boruak dangte i caan hman nai thok kha hrin nolh hrin voi hnihnak tiah timi cu si ti kha vun chim ka duhmi a si. Ka chimmi hrilhfiahnak caah Baibal ca ka vun lak lai. Fianternak i Baibal ca lak ka duhmi cu Pathian nih hodah rak ser tiah cun Adam a rak ser lio i nunnak an i pek ning kong hi hrinṭhannak fianternak ah vun hman ka duhmi si. Pathian nih Adam a ser tikah Baibal chungah kan hmuhmi cu tlak a lak i a ser ee ti si. Tlak a lak i a ser tikah tlak cin ma si rua tiah nan ruah. Baibal a um lomi pi kan hal hna bia si. Tlak a lak i a ser cun Baibal ca na dang lak cu cun leidip a lak i a ser tiah ti. Leidip a lak, vawlei a lak i a ser a ti caah vawlei a lakmi hi a ro in maw a ser lai tiah nan ruah a cin in Baibal ah um lo pi khi si ko nain kan hei hal ko hna bia khi si. Pathian nih vawlei a lak i minung a ser tikah cu vawlei cu a cin lai ma ro lai? Kei zong a cin lai tiah ka ruah i a cin lai tiah zum ko u selaw kan palh kan pial lai lo tiah ka zumh. Asiahcun Pathian nih tlak a lak i cucaah cun tlak tiah kan Lai Baibal ca nih tinak kha si. Tlak a lak i Adam a ser tikah hin tung khi maw silo sile thingpi maw a hngauhter hnga hitin maw a hngauhter hnga tiah nan ruah maw a ihter lai dah tiah nan ruah? Khi Baibal a um lomi ruahnak kha si. A tung in maw Pathian nih a ser hnga tiah nan ruah a phei in? Kei zong a phei in ka ruah ve caah a phei in ka suai lai. Kan ruahmi le nan ruahmi khai khat a tung le a phei cu kan palh zongah a sual lomi si caah a duh le Pathian nih a tung khan rak ser ko seh a phei in a ruah zongah zeihmanh sualnak tampi um lo caah a phei in ka suai lai. Amah le amah ai suai nan ka ti lo ding kha biapi. Zeikhom si ah khi fiannak si ko ca khan mah le mah suai cu fawi deuh i kha hihi Adam a si. Pathian nih Adam a rak ser lio ah hin hihi zeidah si tiah cun zeidah si? Tlak. T L A K tlak si. Tlak a si. Pathian nih tlak cu a lak i minung ah vun ser i minung i a vun ser dih bak ah hin Genesis kha vun zoh hmanh law Genesis te i minung a vun ser dih i le thil a vun ser dih i a chimmi biafang te kha vun lak ka duh i Genesis dal khat caang 30nak le caang khatnak ah Genesis caang caang khat dal 30 le dal khatnak ah zeidah hman tiah cun Pathian nih a sermi vialte kha a hmuh tikah Zeiti tiah cun a ṭha tuk ee tiah ti. Pathian nih a sermi vialte kha zoh tikah a ṭha ngaingai ee tiah ti. Nannih cu Mirang holh thiammi nan si caah a ṭha ti hi very good ti hi ṭhutnak i ka hman si ahcun amah ṭhutnak cu ṭha bak very good ka ti si ahcun zei tinak dah si? Ha? Mah ṭhutnak hi ah ṭha tuk very good ka ti si ahcun zei zei tinak? Ha? Duhnung tuk maw ka fanu te ti awk si ma? Ṭhutnak kha very good ka ti si ahcun zeitinak a feh zong a fek men lai cun ṭhut tikah zaang zong a dam a si si ahcun a ṭha tiah ka ti lai. Cun very good ka ti si ahcun a a fek bak lai tinak si ma? Zeidah si? Zeidah si lai? Amah cu a ṭha tuk. Very good ka ti si ahcun zeitinak dah si lai? Ai dawh ti zong si kho, a zia ṭha ti zong si kho, a rianṭuannak ah zumh awk a tlak ti zong a si kho. Cun Thingṭol pakhat ka hmuh a si si ahcun a thingṭol ti cu mino nih nan vun thei ti lai lo i thing pakhat ka vun hmuh i very good ka ti si ahcun ai dawh tinak nakin a fek tinak zong a si kho. Cucaah Pathian nih minung a vun ser i a sermi lak i a biapi bikmi minung a vun zoh i very good a ti tikah hin a ṭha tuk tinak zong si, ai dawh tinak zong si, a thiang tinak zong a si ti kha chim ka duhmi si. A ṭha tuk timi nih hin zeizong vialte kha minung kong i a herhmi vialte a tlamtlinnak kong kha a langhtermi a si ti hi na vun philh lo dingah ka duhmi a si. Pathian nih tlak a lak tikah hin hihi tlak sawhsawh a si. Tlak a si i tlak cu dawhnak zong a ngei lo. Dawh lonak zong a ngei lo. Tlak sawhsawh a si. Hi na ka hmuhmi hi tlak sawhsawh a si. Keimah na ka hmuhmi hi nangmah kan hmuhmi zong hi tlak sawhsawh na si. Nangmah taktak hi kan hmuhmi hi na si lo. Mah ca cun na ngo zongah i lek hlah. Na nah zongah na thachia hlah. Na bala tongh nawn zongah i lek hlah tlak tam deuh na heu menmen. Hmanh si lo. Na der te zongah na thachia hlah tlak tlawmte a dihmi minung na si. Na pum a nganpi si le tlak na heu menmen tlak sawhsawh na si. Tlak bak dawh kan si cu. Minung hi tlak kan si ti fiang law na makeup man a zor deuh lai. Hallelujah. Tlak kha zeitindah na ṭam chin dah cun tlaknak kha tlak pawl an lak i si an cawn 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 ma kha kha he nai ṭamh nai tuah nai ṭamh tuk ṭamhnak i phaisa tam tuk na hmanmi hi tlak na si nai fian lo ca si. Nu a ṭawk ṭha deuhmi cu nan kal tikah a phun dang cu keden sang nan i den nan i lei thulh nan sam nan thik tlak sawsawh pei si ko cu thik a tlak lo na pum hi thik lo a tlak lo bakmi tlak si Thilnung vialte lak i a rim a hmui lo cemmi cu nangmah khan a si. Fiang ma? Thilnung vialte lakah rimhmui lo bik ho dah kan si? Minung mah ca pei nai khol lengmang cu. Rang an i khol bal ṭung lo. Anih cu rim pung rim pakhat lawng an ngei. Nilin zongah rim pakhat, khuasik zongah rim pakhat. Nang le kei cu ni a lin ah kan rim ṭamio, a ki ah kan rim ṭamio, zarkhat kan i kholh lo ah kan rim ṭamio. Cu pei kan si ko cu. Mah ca pei kai ṭamh lo cu kei. Mathin ka um sawsawh hi ka fian ca pei si cu. Nang nai ṭamhnak bawm hi zat he khua na sak mission rian hmanh ṭuan loin na makeup man kha tlaknak kha tlak pawl na hei thu na hei uar tuk tlak bak kan si i fiang law ah a ṭha ngai ngai nu le pa hmanh tlangtlak khawh lo i i ṭamh tuk te hna hi zawtnak pakhat si. Ah! Nan nih cu nan si lai lo fawh. A lang in an kan zohmi nu le kong ka vun chim hmanh ka vun chim le nan nih cu hrampi kungpi deuh tal nan si ti. Zei khom man siseh law. Pathian nih thlua rak chuahmi ram le phaisa cu pei nan tongh fom cu. Nanmah ruangah cun si lo cu. Pathian ruangah khan phaisa a man tlawm te a yi tuat a tlawm te nain Pathian nih thluachuah a pekmi phaisa ram ah nan um caah kungpi nan si kan ti hna nak si. Kanmah kha kungpi kan si tiah maw na thla kaam hoi lai ci. Phaisa nan kan kuatmi tete kha inn lei i nan kan fanu le le minung tampi cu nanmah bantuk te khan an i ṭamh ve i lungrawk taktak khan si. Sui ṭhi nih cawk, tumbul nih cawk, makeup hi a na thle te lungrawk taktak si. Nanmah pawl hi dawh kan in cawn hna cu. Sinain hi kan pum kan nunnak hi kan pum hi tlak a si na fian a si siah cun ka yu na sei ning le na ṭamh ning hi a zor thluahmah lai. A zor lawng si loin hawinak in na kha na san deuh zongah i ti unak pakhat hmanh na ngei lai lo. Na kut a bul zongah ningzahnak le thachiatnak na ngei ti lai lo. Hallelujah! Na mit hawi a bangh lo zongah na zei poi hlah, tlak pei si ko cu. Na sam ṭhat tuk zong kha zohchia vom sam bantuk. Zeihmanh a si hlei zeihmanh hi zeihmanh an si lo tlak sawsawh an si. Cucaah cun hi na pum hi kayu na saih tuk i sang tuk in na chiah chung paohpaoh ahcun zeitik hmanh ah Pathian minung si khawhnak ah hin hna a hnok bakmi a si. Hi kan pum hi tlak sawhsawh a si ti hi na philh lo ding ah ka duh taktakmi si. Pathian minung hna vawlei ahcun a niam deuhmi le a sang deuhmi um phung si. A nak deuhmi le a rang deuhmi um phung si. Na zawng hi a nah zaw a nah nawn zongah na zeihmanh poi hlah. Nang kha um rei tlak in sermi na rak si lai cu. Kannih hi a nak tuk lomi a rang lomi hi fartang vawlei in sermi kan rak si lai. Hika ram hrawng ummi hi khi chuncung hlum vawlei deuh in sermi an si. Um rei tlak le fartang vawlei le chuncung hlum vawlei cu zeidah va cawisan hlei awk an dihlak te khan khoi ka dan kir ṭhan lai vawlei ah an kir ṭhan lai. Voikhat cu kan upa thi i Rangoon ah thi i a ruak ka va la i cu a ruak ka laknak ah cun atu i ka chimmi hi ka thinlung ah fak pin a chuak i cu kan upa cu mi chuak thiam a si, mi dawh zong a si. An thih cang hnu ah cun hika nanmah lei bantukin Rangoon i ruak chiah ning cu yikhe taih ah khan hrawl ah an chiah hna. Steel pakan saupi ah khin an chiah hna i bawngbi tawi an hruk hna i an kut hi hrin tihin ṭem i ihter si tin. Makha horhalak in chiahmi hna si ca an khal i kan lak hna lai ah khan tisa an toih hna i an kut ṭhommi vialte kha ei seh tiah tisa toih i an kut thiti ummi kha vun khiah vun nam i ruak kuang ah vun senh i thil vun hruk si. Ruak cu ka va la ve i kan upa cu ka vun zoh ve i steel pakan saupi ah khan it i a kut cu ti bak khan an ṭem i kan upa cu si ko. Ka zoh i Bawipa, aw minung hi hi pei kan rak si taktak ko hi. Kan thih i kan mui ai dawh lo ning, dawhnak pakhat hmanh kan ngeih lo ning, Bawipa ai dawh na timi hi hi tlak hi a rak si ṭung lo. A ṭha na rak timi hi hi pum le hi rua hi a rak si naisai ṭung lo. Ai dawh na timi hi hi tlak um chungah na chemmi thaw le nunnak le thlarau tu hi pei a ṭha ai dawh na timi a si ko hi ti hi Bible ka cawnpiakmi na ka cawnpiak tawnmi kha ruak ka hmuh tikah a ka bawmh ngaingai. Pathian minung hna vawlei ah kan i bang cio lo. A cheu cu hawi mit a keng lomi zong um khawh si. Na zei poi hlah. Caan tawite lawnglawng si. Hallelujah. Na kut le hawi kut ai lo men lai lo, a poi lo, Bawipa nih ai dawh timi kha kut le ke ah um lo. Hallelujah. Cucaah cun Bawipa nih ai dawh a ṭha timi hi ka mitṭial le ka hnatun le ka hnar zum ah hin rak um sehlaw a poi taktak hnga. Sihmanhsehlaw Pathian nih ai dawh a ṭha timi hi na ban ah um lo, na hnar ah um lo, na cal zong ah um lo. Cucaah hawi bang loin na chuah sual zongah na zei poi hlah. Jesuh Khrih thlarau na co siah cun ai dawhmi na si. Hallelujah! Hihi fian a biapi taktak. Kan fian lo ca pei a rianṭuannak i kan hman hnga dingmi chaw le va vialte kha tlak kha tlak chin thuhnak ah kan hman i nu le va voi zat dah bia nih nih al tawn. Kan pa kan i umnak kum nga si cang. Zuet kan phaknak zong Zuet nan ti ko lo ma kha Zuet kan phaknak zong kum nga si cang. Na pu na tinak la ka pa na tinak atu tiang ka hna hi ong viai vuai in hawi nupi le cu an sarh hna nak a sau tuk cang dawkaw tiah zan i ah minung pasarih dah nan va le nan ngiar hna kha. Tutan ah missionary kan thlah lo tiah nu voi khat hmanh nan buai bal lo. Ka hna ong viai vuai Malaysia in kan inn lengmang i na zia kan zohmi hi na zia kan zohnak a sau tuk cang. Na pu na tinak ah na ṭapa ni far na tinak ah kiap nga te dal cah cang usih kan ti atu tiang na duh bal lo tiah minung pazat dah chantling tangah chantling cungah ai simi um tawn. Thioi hna hi Kawl saṭal dok a si. Kawl le Kala saṭal bei si ko cu thioi hna hi. Thioi cu nan re thei tuk. Pum lai ah nan i pur i nan chuah zungzal ka zaang nan fak taktak si. Sal phun pei nan si ko hi. Pathian minung hna hi tlak a si ah tlak tlak. Tlak hi ṭamh a tlak bak lomi si. Amah belte hawilak khuasa kan si caah thiang tein amah le a awm tawk tein kan thenhhlimh ah a za tukmi a si. Keimah nawl cu i cawn u ka tinak cu si lo nain kei cu ka hmai hi amah ning tein um amah ning tein um zungzal zeihmanh thu boih lomi si. A hau lo tlak cu va ṭamh len hau lo an cu bawipa nangmah zong na si ve ko lai. Tlak dawh kan si cu a cheu cu a cheu evangelist le pastor cu makeup biatak tein ai thumi nan an um cu. Ramdang ah tlungmi ralrin kan pek hna. Ramdang ah nai hrawng Laitlang a kan tlawngmi cu pa makeup ai thumi nan tam tuk. Khoika satal dah nan lak ma kha kha. Pa bak dok makeup an i thuh cu. Ramdang ah kan ramdang in kan tlung an ti makeup bak chah tur in an i thuh. Laitlang vawlei phit lakah an kan vah hnawh. Bawngbi tawi an i hruk, camera rawk an i bei, keden rang an i den timi dan kal kan lung a rawh ning cu khuaruahhar. An tlun lai ah an pa an pu le an pi thlan an remh tak. Thlan rem ama thlan rem kho lomi thlan rem ding ama US a Pathian nih lam a kan hruai. Pathian nih minung a kan ser ah hin tlak i lakmi dawkaw kan si cu. Hi pum hi vawlei ah a kir ṭhan lai. Pathian nih a chungah a rawnmi thaw a lak bak cun zeidah ai thawk colh cun thut le nam in rian a ṭuan colh hnga ding hi pum hi vawlei ah uahpi a tlak lo. Vawlei ah uahpi a tlak lo caah hawi kan bangh lo zongah thachiatpi a tlak lomi a si. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hihi na nun nih run fiang selaw a sunglaw tak dingmi a si. Tlak sawhsawh a simi chungah Pathian nih zeidah a rawn tiah cun Adam tlak a simi chungah Pathian nih zeidah chem? Zeidah chem? Thaw. Thaw cu zeidah si? Thaw cu zeidah si? Ha? Thaw cu zeidah si? Thaw cu zei? Nunnak. Thaw cu zei? Thaw cu thli. Pathian nih Adam chungah a thaw kha tiah a vun chem i Adam chungah thaw a chemh. Thaw cu zeidah a si tiah cun thli a si. Thli cu zeidah a si tiah cun thlarau kan ti lengmang mi zeidah a rami biafang a si tiah cun thli na rami a si. Thaw cu thli, thli cu thlarau, thlarau cu thaw. Pathian nih Adam chung tlak a simi chungah a thaw a vun chemh tikah Pathian nih khuazei ah dah thaw cu a lak? Khuazei thaw dah a lak? Pathian nih Adam chungah tiah a chem tikah hin Pathian nih khuazei thaw kha dah a lak? A zei? Amah thaw kha a lak i Adam chungah a rawn. Amah Pathian lila hi tah zeidah a si? Amah Pathian lila hi thlarau a si. Cucaah thlarau a simi Pathian nih a chung i ummi ka ti lai maw? A chungah maw ka ti lai maw? A leng ti kha cu thlarau ca cun um lo caah thlarau a simi Pathian nih a thlarau ka ti lai cu a thaw kha Adam chungah a vun chem i Adam chungah zeidah um cang? Adam chungah zeidah um? Pathian thaw a um. Adam chung i ummi Pathian thaw le leng i ummi Pathian thaw hi ai zei? Ai khat. Pathian nih a thaw kha a lak i tlak chungah a vun chem tikah Pathian cu thlarau a si caah a chung i ummi thlarau kha a lak i khoika chungah dah sen? Tlak um a simi Adam chungah khan a rawn. Zeidah ai khat tiah cun Pathian nih a ngeihmi thlarau kha le Adam chung i ummi thlarau kha ai zei? Ai khat. Cu tikah Adam kha minung ah ai cang. Cucaah cun Jesuh Khrih thlarau a co rih lomi cu Pathian caah pacang le nucang kan si rih lo. Fawinak in ka chim si ahcun mi piangthar lo paohpaoh hi Pathian caah minung kan si rih lo. Nai pasal sek, nai nusal sek nain na pianthar lo ahcun Jesuh Khrih thlarau na ngei lo i Pathian nih thawchemh rih lomi na si a si si ahcun na pasalnak hi na coka tiang lawng a phanmi a si. Adam chungah zeidah um tiah cun Pathian thlarau a um. Pathian thlarau um tikah tlak cu a hung dir i Pathian he an i zei? Adam cu a hung nun tikah Pathian he an i zei? Ha? Pathian he an i chawn i an i zei? An i chawn i an i zei? Ha? Lai holh ah Lai holh ah an i chawn i an i zei dai pe? Ha? An i chawn i an i kom ti mi si? Ha? Oh, an i chawn i an i zei? An i bia. Adam le Pathian kha an i chawn i an i zei? An i biak. Adam nih Pathian kha biak, Adam nih Pathian kha chawnh. Kha si ahcun Adam nih Pathian a chawnh i a biak ti hi biahmaan ma si biatak? Biahmaan ma si biatak? Adam le Pathian hi an i chawn ma? An i chawn ma chawn lo? An Adam le Pathian an i chawn an i bia ti hi a hmaan ma? Hmaan. A hmaannak cu an i chawn fom cu. An i chawnh fom caah khan a hmaan hrimhrim. Adam le Pathian an i chawn kan timi hi a hmaan ko. Asinain a ngaingai le a taktak ahcun Adam nih Pathian a chawnh khi si loin Adam chung i ummi Pathian thlarau kha le hodai chawn? Amah Pathian khan i chawn. A fiang ma? Adam le Pathian an i chawn kan timi hi a hmaan ko. Sihmanhsehlaw a chung na vun purh a si siah cun Adam nih Pathian a chawnh khi si loin Adam chung i ummi Pathian thlarau tu nih khan hodah chawnh? Pathian a chawn. Biadang in ka chim ahcun ho le hodah an i chawn? Pathian le Pathian an i chawn. God will provide himself timi kha makha si. Jehovah Jireh ti cu makha si. Ka vun chim man lai. Si si Sinai tlang ama si kha Abraham lai Isaac an kalnak kha. Sinai tlang sama. Khoika dah si kha? A cu ka lung lo cu. Sinai tlang amah Abraham le Isaac kha Joshua pa Sinai tlang sama? Okay. Joshua nu nih a palh lai tiah amah ka vun halnak kha a fa min ka hngalhmi si caah si. Abraham le a fapa kha Moriah tlang ah an kai. Moriah tlang an kai tikah hika hin an sinum khan chiahtak hna. Tlang hram ah khan an sinum an chiahtak hna i Abraham le a fapa te cu an i zul i a fapa hi milung fim a si caah an putmi kha a hngalh. Raithawi ding an kalmi si caah raithawinak ah zeidah a herh ti kha a fapa nih khan a hngalh fawn. A pa a lehmi cu ka pa zeidah kan ngei ti? Zeidah kan ngei ti? Thing le mei kan ngei. Thing le mei kan ngei nain zeidah kan ngei lo ti? Raithawinak ding caah tuu a um lo ee tiah a ti. Mah cun Abraham nih a lehmi cu Pathian nih a khaan te ko lai tiah Lai nih a ti. Mirang cun God will provide himself a ti. God will provide himself ti cu Pathian cu amah le amah ai pe laimi le ai rian laimi a si ee tinak si. God will provide himself ti cu Pathian hi amah le amah raithawinak ai pe lai tinak a si. Raithawinak amah i kan pek hnga dingmi hi amah nih a khaan lai i amah nih a khaanmi kha amah le amah ai pe lai tinak caah Abraham nih zeiti God will provide himself Pathian nih raithawinak a kan herhmi kha amah nih a khaan te ko lai tiah a ti. Cu a khaan te ko lai a ti bantukin tlang ah cun a fapa a ṭem i a vun chunh hnik ah Pathian nih a khaanmi tuu kha Abraham nih a lak i a fapa lukan tu a hman. Cu zawn te vun lak ka duhmi cu Abraham nih raithawinak a pek tikah hin a petu cu Abraham a si. A pek dingmi kha ho nih dah khaan? Amah Pathian nih a khaan i a fawinak cun Pathian le Pathian kha ai zei? Pathian le Pathian kha ai zei? Ai pe. Amah nih pek awk kha chuah i amah le amah kha ai pe. Pathian hi amah le amah ai rianmi si. Mah cun Adam nih Pathian a chawnh, Adam nih Pathian a biak kan timi hi a hmaan ko nain biatak na vun purh a si siah cun ho le ho dai chawn? Ho le ho dai chawn? Pathian le Pathian an i chawn. Biadang ka chim siah cun Adam chung i ummi Pathian thlarau kha le Thlarau a simi Pathian kha ni zei? An i chawn. Thlarau cu thlarau lawng nih chawnh khawh si. Hallelujah! Thlarau cu taksa in chawnh khawh si lo. Zahan ah ka chim bantukin khuavang cu ho lawng nih dah chawnh khawh si? Khuahrum khuachia cu ho lawng nih dah chawnh khawh si? Khuavang a ngeimi lawnglawng nih chawnh khawh si bantukin Pathian cu Pathian chawnh na duh ahcun zeidah na ngeih hau? Amah Pathian thlarau ti hlah. Pathian chawnh na duh ahcun zeidah na ngeih hau? Amah Pathian thlarau na ngeih hau. Khuachia chawnh na duh ahcun zeidah na ngeih hau? Khuavang, khuachia thlarau na ngeih a hau. Pathian chawnh na duh ahcun zeidah na ngeih a hau? Amah Pathian thlarau na ngeih lawnglawng ah na chung ummi Pathian thlarau le thlarau a simi Pathian kha an i zei lai? An i chawn lai. Hallelujah! Cucaah cun Jesuh nih Pathian cu thlarau a si caah a biatu, a chawntu nih zei in an biak an chawnh lai ti? Thlarau le biatak in an chawnh lai ti. Thlarau a ti duhmi cu thlarau a si, biatak cu hodah si? Thlarau ah ai cang te hnga dingmi Jesuh kha si. Cucaah cun piangthar lo nih thlacam a ngah lo ee, piangthar lo thlarau a ngei lomi nih Pathian chawnh khawh si lo ee, Pathian biak khawh si lo ee kan timi kha na fiang cang maw? Na pianthar lo i Jesuh Khrih thlarau na ngeih lo ahcun Pathian lung ah na bia kho lo. Na biakmi cu na biak ve sawsawh khi si. Lei kan thuan i na he kan thuan i a fate a pawng i hna hnawh i a kan zulh ve bantuk tluk khin a si hnga. Cucaah cun Pathian cu thlarau a si caah a biatu hna nih zeitindah kan biak awk si? Thlarau in kan biak awk si. Thlarau in kan biak khawhnak hnga ding caah zeidah kan ngeih a hau? Amah Pathian thlarau, amah a chawn khotu thlarau kha kan ngeih lawnglawng ah na chung i ummi amah Pathian thlarau nih khan thlarau a simi Pathian kha a chawnh lai ti hi chim ka duhmi a si. A si ahcun Adam chungah hin hodah um tiah cun Pathian thlarau, Pathian nih a pekmi nunnak thaw le thlarau kha Adam chungah um i Adam le Pathian kha an i chawn, an i bia. Adam le Pathian an i chawn, an i bia kan ti tikah biatak cu Adam chung ummi Pathian thlarau le thlarau a simi Pathian an i biak, an i chawnh kha si. Asiahcun Adam chungah hin thil pahnih um i thlarau sinak le zeidah um? Khika kan nazi kha okay. Okay. Khika ka zoh lengmang nain signboard nih khan a vun ka thawn caah khan ka voi hnih hrawng ka zoh cang nain ka hmuh lo bia si vun ka theithiam lo ka vun ngol lai. Adam chung i Adam chungah hin thil pahnih um i thlarau sinak le zei sinak dah um? Zeidah um? Taksa sinak. Mah pahnih ah hin ṭamh a biapimi hi zeitu kha dah si? Ṭamh a biapimi zei dah si? Thlarau. Dawh le ṭhat le thian a kengtu hi zei dah si? Ai dawh a timi hi ho nih dah put? Thlarau nih a put. A ṭha timi hi ho nih dah put? Thlarau nih a put. Thian a cotu hi ho dah si? Thlarau. Cucaah nihin ah ka thiang, kai dawh, ka ṭha, Pathian hmai ah ka ṭhatnak, Pathian hmai ah mithiang ka sinak hi keimah taksa in a chuakmi tuah le tuah lo ah si lo zei ah si? Jesuh Khrih nih ka chungah thlarau a rawng ma rawng lo ti tu hi Pathian hmaika ka dirhmun a tahtu cu a si ti hi tuzan ah vun chim ka duhmi si. Kha Cu vial cu vun selaw khika khi kan nazi khi cung deuh a um i kan poster a ceumi nih khan a vun ka vei deuh i ka hmuh khawh lo caah caan tam deuh ka vun lak sual i vun ka ruat thiam ulaw. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Minung tlawmpal te kan hung ṭhen i kan biakinn a ngan deuh caah khan minung tam deuh ah hin bia kha a nuar deuh. Cucaah a ruahzia kan van i thiam hna lai. Lunglawmhnak nan dihlak cungah ka ngei. Thaizing Pathian nih lam a kan hruai si ahcun suimilam 10 in cawnnak kan thawk ṭhan ding a si ti zong kha vun chim ka duh. Kan chairman te le kan pastor te nih thawngthanh ding an ngeihmi hna sual si ahcun thawngthanhnak vun ngei ta hna selaw anmah ti ning in kan caan kan donghter lai. Siamang kha a van im ah deuh ti lo ca keimah nih donghnak kha tuan caan a rak chuakmi vialte nan dihlak cungah a thar lawmhnak bia kan chim ṭhan. Kan biakinn zong hi a ling ngaingai. A ruang cu khatlei kam kan AC te kha an van dih deuh lo. Thaizing cu zingka an dih cang lai caah thangzan cu a kik taktak cang lai timi kha thawngthanh kan duh hna. Cun nan rak chuah nan luh tikah khi a lenglei khin ti kan chiah i a ti a halmi paohpaoh hohmanh inn lo tein ti din khawh a si timi zong kha van chim chih ka duh i.